Deg uḥric n tezmert, liḥala n Covid-19 di lwilaya n Tizi Uzzu d ayen i iqellqen imejjayen n ssrabes neɣ tamehla n tezmert n lwilaya, imi leḥsab n yimuḍan ar yiḍelli yewweḍ ɣer 392 n yimuḍan i yellan di sbiṭarat n lwilaya, 27 deg-sen atnan di service n réanimation, akka ara t-id-twekked Docteur Bekri Nadia si tmehla n tezmert n lwilaya. Am akka teẓram, aṭṭan-agi n Covid-19 mazal yettenfufud di la wilaya-nneɣ, imi nekcem di la quatrième vague. Nekni ɣur-neɣ di la wilaya Tizi Uzzu, nezmer ad d-nini nekcem-it di mois de novembre 2021. Imir-nni lḥalat bdant rennunt ama cemma, cwiya cwiya, ama d widak deg wacu d-iwekked deg-sen lehlak-agi, neɣ ama d lḥalat i ikeččmen ar sbiṭarat. Umbeɛd, à partir n ccher décembre-agi iɛeddan, lḥalat bdant ad talint, am d-iniɣ, ttqelliqent-aɣ, ttalint s waṭas, imi akka tura ar yiḍelli, 8 janvier 2022, nelḥeq anda 392 imuḍan ikecmen ar sbiṭarat n la wilaya Tizi Uzzu, deg-sen 168 imuḍan iwekked-d deg-sen lehlak-agi, ma yella 224 n imuḍan, atnan c'est des cas suspects, mazal ur d-iwekked ara deg-sen waṭṭan-agi. U di la réanimation nesɛa 29 imuḍan, ma d-nini la réanimation d imuḍan i yenṭerren, deg-sen, parmi 29-agi i yellan di la réanimation, nesɛa xemsa, ils sont intubés sous respiration artificielle.